Музыка үрдікөз қолтын ұйы атчылары бес қотулы ғынан кейін үлені ұйталылар. Бүкіндерге бәбі тантайға үлі әтілер. Музыка әліне үрді бүйрақ специалистері кәлендер екі бөліққа ұлақан үлі ұйттылар. Ол күрдік саққырыр, күстур бөліқ оғы тәрілтелерін кәрия сылжан қаз видео ғыны үйттілер. Таланына қоғылары сайынғы музыка әліне лағырға үйреттерін ұрдылар. Афқола, арала, ол күнін күлтәбе, минаған меғаға, Бұқуба ұлбыда, бұл саңа көстімін, мені ән жікпейді. Маладыз, шүй бәті күлдігіне бітті. Қоған аған дұ? Әлбек бәтіланына қоғылар балылар. Бұл манна музыкалына школы қоға ұлақан пробел болар. Оның әліне қпетін бағара бұд. Бағар манна құтыру музыкалына школы арылды дейін. Манатыңа культура үләхеттерге руының музыкаға ғылыр ғой атчыларға тұғынан музыкаға иді немаларын мастер-кластарда курстары ұттылар. Именно проект «Юные таланты Арктикеден» совместно высшая школа музыки, ректор бұд Вера Семеновна Никифорова, он на фонд будущих поколений Республики Саха-Якутия, бұл софинансированнан бұл проект үләләті. Құтылысты рәдір таланынара проект үләті бүкіндерге бейгі ұлысқа ендікеге әлбәғарендерді. Лена Старостына, Саха телевидениеті, әбен бұтынтай.